Kita akan berperang lawan Rifki. Au. Hai teman-teman, aku punya tembakan. Wah, keren banget. Ya kita berdua mudah-mudahan nggak ada. Dari mana ya? Di sini nih, di sini nih. Ini adalah tembakan teman-teman. Ada yang warna biru, ada yang warna hijau. Kalian suka Kita pasti. dapat karakter yang ini. Sini Mana? lihat. Kita dapat karakter yang ini. Oh Kalau iya. yang warna oranye sama kuning belum. Nih yang ini. Yang green sama blue. Wah, di sini nih teman-teman ada tulisannya. Ini hand eye coordination, lighting, sama sound. Jadi dia itu bisa bercahaya dan bisa mengeluarkan bunyi. Wow. Kita coba ya. Nih katanya di sini membukanya. Biar Rifki aja yang membuka lah, teman-teman. Karena dia mah jago. Di sini nih. Biar Rifki aja. Ada mulakbam ya. Oke. Saya dibuka. Mantap. Wow. Tembakannya. Teman-teman. Ternyata tinggal dicabut doang baterainya. Coba dicoba. Keren banget. Tinggal satu lagi guys. Ini yang warna biru. Baik. Rasakan ini, kita akan berperang lawan Rifki. Au. Sakit tahu. Teman-teman. Jadi kayak gini nih. Ini bisa dibuka, diganti baterainya. Ini tulisannya air grass. Jadi buat 2 orang nih, bisa buat perang. Kayak gini nih tembakan. Kita ngumpet. Ayo ngumpet. Musuh. Tuh, ketembak, mati. Ya udah deh, udah dulu teman-teman ya untuk review tembakan yang ini. Keren kan? Kalian pasti suka. Dadah Rifki, dadah. Untung udah ada baterainya ya. Oke, dadah teman-teman. Jangan lupa subscribe channel Rifki.